Anhapon. Mga tugang, good morning po sa Indogamos. Dahil pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungran. Mga kasimbagan ang katoyohan ang sarong isyu malinawan asin ang sarong isyu masolusyonan. Hindi po sa inyong programang Anhapot sa DCGB. Hapotunta daw ang pag-asa kung makakaapektar po sa tuya ini, may epekto po sa tuya ini na nabilog na sarong tropical cyclone. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. Ano po ang latest forecast na digdi sa sarong tropical cyclone tabi na nabilog na? Go ahead. Try na aga po. Sa ngunyar po ini yung tropical cyclone na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility. Rayo man po ini yo sa kadagan kan Pilipinas. Rayo po ini yung namataan sa distansyang 1,925 kilometers. East-northeast kang extreme northern Luzon. As in, di man ini nilalaw man na malaog sa Philippine Area of Responsibility. As in, padagos man ini naghihiro paparayo sa tuyang nasyon. Samantalang southwest monsoon ang padagos man na nakakaapekto sa bilog na nasyon. Laga di guaman kitang mga namomonitor na mga kumpul ni kaulapan o mga cloud cluster sa may sirangan na parte kang Visayas sa Mindanao. Na kung saan nga dako man ang tsansa na ma-develop or mabilog din sa sarong low pressure area sa mga masunod na oras o aldaw. As in, may tsansa man iniyo na eventually maging bagyo sa mga masunod pa man na mga aldaw. Samantala, ngunya na maghapon dahil pa man sa epekto kang southwest monsoon nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan sa Kabikulan na may mga tsansa man ng mga pulupulong pagpuran o pagkikilat as in pagdaguldo. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na halis sa timong sulnupan hanggang sa sulnupan na mamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatayang agwat ng temperatura sa maghapon 25 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:26 ni Naga, masulno pa dyan alas 6:16 ni hapon. Alidigdi sa Diyos ti Pag-asa, Ariel Samudio. Apo, Sir Ariel, ulitong ko lang ano itong sunabilog na tropical depression dahil malaog sa PAR, asin dahil magkita maapektaran lalo, ano? Bicol region, ang Pilipinas. Iyo po, ano man po iniyo harayo sa kadagan kan Pilipinas. Alagad ang posible pong makaapekto sa tuya ini yung nagbabanta na mabuong low pressure area. Iniyo kaya may mga cloud cluster kitang monitor sa may eastern Visayas or sa may eastern northeastern Mindanao. So base sa mga numerical model, dakulan siya sa na ma-develop ni sa sarong low pressure area. Opo. Sa ngunyan posibleng ngunyan aldaw or sa aga. Then may chance man na ma-develop po iniyo na maging bagyo sa mga masunod na aldaw. Ayun. Yan ang medyo delikado po ano, in kaso kung mabilog yan na maraot na panahon na yan, Sir Ariel. Po, mas mabiling magiging mauran kita sa mga masunod na aldaw. Dahil nga sa magiging epekto kayo yung na mumong mga component kaulapan digdi sa may Visayas. Posible kayang ma-enhance kaniyo ang or mapapasog ang duro sa bagat. Yan. So, ulit ko lang sinabi mo, may chance sang maging low pressure, ining cloud cluster na ini. Dakolaw ng chance. Oo. May chance man siyang maging sarong marao bagyo, sa abot na aldaw. Po. Opo. Sir Ariel, salamat tabi sa informasyon. Salamat po. Opo, thank you so much. Ito ang medyo ito ang medyo delikado. Pag diyan kaya nabuo mga tugang ang low pressure ang bagyo, ang tropical depression. Sa tuya baga kadakol kan ngaran Primero tropical depression, magiging magiging dakulang ngarang kaan tabi mga tugang sa tuya tabi na nasyon kay pero sa ibang lugar numero sa na yan tabi kaya mag-ingat na lang kita ha. Anyway, so may forward kaya sa Kuya si King na mga informasyon regarding naman sa bagyo harayo man talaga kaya pig-clarify niya to sa Pag-asa na yaon po duman sa may extreme northern Luzon yan an medyo ingatan ta ipangadji ta mga tugang kung mabilog ining low pressure sa aga diyan nabanggi o sa aga diyan databi sa may sa may Visaya, Mindanao area, yan tabang delikado. Pag diyan ang nag-route ang panahon, sana po dahil man kita maapektaran Dili po mga tugang sa Bicol area, as in ibang parte, mga tugang kang
sa tuya tabi na rehiyon. Okay? Iyan. Ha? Ingat-ingat lang. Mas maray na iyan tabi na ano ini, ha? Mas maray na iyan mga tugang na kita tabi nakahanda asin sabi nga ang taong walang tama ang taong naghanda sa sakunay walang panama. Ang sakunay walang panama. Yan. Di ko aram kung sisay ang in charge na kang provincial disaster APSEMO, Albay Provincial Safety Management Office. Na ang namamayo si Dr. Cedric Daep nag-retire nag-retire pag-rehire ni Governor Glenda na Provincial Administrator. Siyempre, pagtapos ni Governor Glenda, si Dr. Cedric uto na mga tugang siya ngunyan ang Chief of Staff ni Congressman Salceda, Adrian Salceda, kan Tercer Distrito, kan Albay. Di ko aram kung si ngunyan ang pamayokang APSEMO o ang PDRMC, ang pamayukan, pinmi ang gobernador, di ba? Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Council, Governor yan, and ang kasarabay, co-chairman niya ka yan, so acting kang APSEMO. Si Sedong niya ng APSEMO chief sa Albay, apudang ko daw si board member Rolly Rosal, iklaro ta daw kay board member Rolly Rosal, kundi sa inyo niyan ang Provincial Public Safety. May number ako kay Rolly, Provincial Administrator Rolly Rosal. Alam ko na. Taon iklaro ta. Mas maray na iyan tabi na may direkta kitang aapulo, may direkta kitang iba na ang number ni BM Rolly Rosal, iba na ang number ni BM Rolly Rosal, mga tugang kaya dahil niya to makontak tabi. Si Sir Tony. Sir Tony? Si Sai? Kaya palang kinadali. Si Sai pa rin. Ano ay sita sa disaster sa APSEMO? Si Roderick na Mendoza? APSEMO? Ayun. Okay. Sige, bossing, salamat Salamat. Alright. De kaya yan nare-report. Nare-report yan Ang OIC pala ngunyan, tabi si Roderick na Mendoza. OIC, Officer in Charge sa mga tugang sa APSEMO. Good morning kay Mayora. Si Pauline D. Mayora, marinaga tabi sa imo. Salamat sa pagdangog sa satuya na programa. Mayora Pauline D. Kumusta siya gumo? Ang apod mi kaya ni kay kawan kay Pauline Mayora ta. Kadakol siyang pigtatabangan, kadakol siyang mga pigigibo. Yan. Kadakol siya tabi na mga kadakol siya na mga pinag-arasikaso, kawang gawa. Yan, tabi. Kaya Mayora ang apod mi ka si si Pao. Good morning, tabi. Sabi ni Sir Tony Reyes, ang OIC ngunyan, tabi. Iyo tabi si Manong Rick na Mendoza. Yan. Siya pala ang habang saday pa yan na nabubugtakan tabi nin tao, si Manong Rick, mga tugang ang magpapadalagan. Of course, under yan kan direktiba ni Governor Noel Rosal. Manong Rick! Ay, Manong Henry, good morning. Ikapalan ang OIC ngunyan sa disaster? PDR APSEMO? Iyo po, sabi. Oo. Good luck. Basta yaong ka. Good luck. Kasama ko nagkapunta ko sa Pag-asa may low pressure baga na may cloud cluster na posibilidad ang maging low pressure diyan sa may parte kan Bisaya, sa may Mindanao area.
na Iyo pwedeng po. makaapekto sa Bicol region. Kaya naghapot ako kung si ang pamayo kang APSEMO ngunyan. Acting baga dati si Provincial Engineer Baclao, di ba? Iyo po tabi, nagbalik na po siya sa PEO mo niyan. Oo. Kaya kapalan ngunyan ang OIC dyan sa APSEMO. Opo, tabi. Ayan. O di, ikaan makakauron-uron mi hanggang sa day pa nabubugta kanyang kipermanenteng head tabi sa APSEMO. Ano? Iyo tabi, Manong Henry, Opo. as usual. Mhm. Ano ang instruction? Nagkaroon ka mo ni Governor? Ano tabi instruction sa imo ni Governor Rosal? Ang instruction kang sa tuyang gobernador, generally, siyempre, i-maintain tayo itong zero casualty objective kang sa tuyang probinsya, Oo. as was the objective so long ago. Mhm. And then, sa mga preparasyones digdi sa Kuan, sa probinsya, and then sa mga munisipios, we are in close coordination with Kuan, with our LGUs, ano man na mga development, lalong-lalo na sa ngunyan na may pigiling-hiling kitang makaapektong pag-uuran, digdi po sa satuyang palibot. May dakula ko tang activity bagay sa Kuan, sa Biyernes. Sa Friday, anong activity sa Biyernes? Sa 20... Sa 19? 18? 18. Ano activity Tabi, opo. tatabi? Manong Rick? Nagpe-preparar po kita sa Kuan pag-abot kang pagbisita kan sa tuyang sekretaryo kang DILG. See. Magkakaigwa po kitang mga static display, and then pag-filing kang kahandaan man kang Probinsya. na probinsya kang Albay, kasi ano ang kapabilidad kang mga munisipios, and then orog na ining province of Albay. I see. Parte na po kayan, aral daw briefing ta si Governor Rosal Oo. kang mga development sa weather, and din ini pong pigbabantay na mayon volcano. Aral daw po yan, kaya pwede mo na akong apodan na mga alas 3 maaga. Alaunan maaga, alas 4 ng maaga. Iyo, alas 2 nagpe-prepare na kita kaan. iyo, oo. So may abot pa lang secretary kang DILG sa Friday, 18. Iyo po, tentative. Oo. Finalize pa. And then, magko-coincide man po yan sa third quarter, third quarter full council meeting kan PDRRMC. I see. Okay. So, siya ang saro sa mga kwan duman? Guest duman? Lema? Iyo po, tabi, Guest yan. ma-attender po siya kang meeting para mahiling niya direkta. So, kapabilidad mang kang Albay, and then kung digdi nagpuunan gabos na esfuerzos sa bilog na Pilipinas, kung paano ginibog kang Albay, siguro makikipag-huron-huron man sa to yung mga mayors. Iyo. Gabos na mayor po in attendance kayan. Oo. Tabi Manong Henry. Kanailing ko man ang gadinigaw, nag-courtesy call naman si Governor Noel sa opisina niya. Amigo daan niya yan. Opo, Sa amigo post, pala niya yan. may postigo ba kung nailing eh? Apo. Okay, good luck tabi sa imo. Do you think po masyadong, 'di ba, challenging ini? Anong feeling mo? Bukod ba ko ka bago sa trabaho niyan tabi, Manong Rick? Bakong bago pero bago. Pero bago. Tapos siyempre, araw mo man sa Nabagalbay, di ba? Model kita Iyo po. pag-abot sa disaster management. Ha? Iyo, Ever sabi. since tabi, lalo na kan tumuno ko kay si Governor, Kong Joey, Governor Salceda, talagang Opo. internationally recognized kita. And on your part, garo medyo challenging man tabi ni sa Manong Rick. Iyo tabi. Pero tabi, sagod na yaon ng tabang ni Henry Maceda sin kang DCGB, magigibutan dapat ang gibon sa paghanda. Para kahandaan para sa mga kung ano man ang maabot digdi sa Albay tabi. Yeah, no problem. Dahil man kita kikuan pag perming yaw nang suporta kan istasyon na ini para sa safety asin kapakanan kan sa tuyang mga kababayan sa Albay, di ba? Iyo Opo. tabi Manong Henry. Salamat unon. Good luck tabi sa imo ha. Good luck tabi Manong Rick. Salamat. Okay. Salamat pantabi Manong Henry. Apo, thank you so much yan. Yan tabi, mga tukang ang OIC na pamayo kang APSEMO sa probinsya kan Albay. Yan, ha? Kaya
Pero ako, as much as possible, tabi, abo kong nagkakaigwang kalamidad. Mapagalon baga pag may kalamidad, boda kairak man kan kuan. Kairak man kan mga, kan mga tao na titamaan dyan. Kaya, yan po na Albay Provincial Safety and Emergency Management Office. Yan, created dyan, tabi, mga tugang kaito pang mga panahon. Nasa ayun manang tama pala nasa abroad pala si Manong Rol. Kaya ako gusto ko man na makauron man talaga si Rolly Rosal mga tugang bilang provincial administrator ta. Dito pa siya nakakauron magpungkan italaga diyan bilang provincial administrator mga tugang sa probinsya Canalbay. So mas maray na nadadangog ta ang sa databing mga boses may kinaraman po sa siring na bagay. Okay. Sandali lang. Tagari may kasuhapon nag-follow up si Joshua diyan sa sa may Haushan Village. Ang latest dado man, Haushan Village na hadit ang mga studentes ta nakatana na daa ki mga nakatanadak an mga ayam kilaman baka makadiskwento na kiaki ang problema tapag pigaha bigla tapighanap bigla nawawara ang ayam yan. yan ang mga di ba o kasuhapo nag-follow up si Joshua so nagreklamo tabi sa to diyan sa Ocean Village na mga residentes di naman ni Joshua si Kapitan Rodriguez kaya ngunya na aldaw pipahanap ko si Municipal Agriculture RIST kan Daraga. Ta sa Daraga, wara ki arog sa Legazpi, may pwede kang apudan, taigwa kitang city vet. May veterinaryo kita sa Legazpi. Sa mga munisipyo, garuday man ki item na arog ka iyan, ang problema ng arog kan, iirarom nakapalaman iyan dyan sa Municipal Agriculture, tabi, no? Kaya day kigari konkretong plano, tama ba? Garik ko din konkretong sorry for the term tabi, mga busing dyan sa agriculture, sa Daraga. Kumpara ko igwaki item tabi na veterinaryo, focused ang kuwang kayan. Pero arog kaya no, na malabagawan mga, maski kasuhapon may nagarapon sa kuya, maski sa sentro kan Daraga, kadakol kang nang balaw-bagaw na mga ayam sa palibota. O dyan sa munisipyo. O lalo na duman sa sentro, duman sa may Haushan Village. Anong latest duman? Na-confirm ni Joshua kasuhapon, pag-report sa kung alas 3, sa 3 to 4 tang programa, na confirm talaga na 5 ng kanding ang linapa kan mga ayam. Pigsurugan kan mga ayam. Kinaon kan mga ayam. Niling muna, natadaan mga tugang kan may natada sana sa kanding, payo. Egod ang pagkakataon na payo sunatada. Ano ang implikasyon kaiyan kung ang kanding nagtuturutindog diyan biglang lilokso ang kan ayam gigadan tapos kikaraon. Di ba? Dahil mo mata sa mga pelikula baga nang yan nakatana nakilaman ki kanding. Oh. Baka may nagsuskuday malustibad ng maraot. Di ba? Kikagat nga ni ka ng tao. Di ba? Baka isus ko dahil man lago na mabot sa punto na may mga aki na medyo extreme ini na nasa tuya mga tugang na pag-alangan pero ang hapot paano magkadarakop ang mga ayam na yan? Anong gigibon kan ba? Pwedeng pabayaan sa na yan. Kandingon niya 5 kanding sug ginadan kinaon. Ano pagigibukan barangay? Tabi boda kan agriculture office sa munisipyo. Paano yan? Di ba? Baka, sana, magabot sa punto na tawaan, susko, abangan ka niya sa tinampo, pagbanggi, bata pagbanggi, yaraon, sa mga ayam, pag-agada, warara sa mga ayam, nagapahingalo. Baka sa mga ayam, so naghaplas na iyang ki, lana, tapos minatransform na ayam pagkabanggi. Diyan naman kan, na-feature kita naman kay Jessica Soho. Posible, naman kay Jessica Soho baga. Oh, imagine ayam pig atake mo na ang kanding. Hello. Ito, nagluloko ko sa iyo. Ano yung may natarap ko? Di ba niya ako nagayang bayaman? Lima baga.
Kanding. Di aram kumpira. So ayam da, nagdadakol habang nagdadakol pag ang sarong kanding, surugang kilimang ayam talaga. Gadan yan. Ang nasa isip ko, BP, nag-ayam-mayaman. Baka nagaya mayaman pare. Pagkagadang ang kanding, suruso ngayon na so kanding, pasiring Pero mo sa. naiilig. O ta, linuto na ki anong Ano luto pa yung kan. natatada? Kinalderita na. Di ba? Pero ini medyo kwan sa pakaraw sa nagita. Pero medyo seryosong bagay ini. Ang inside story ka iyan, baka mananggad nagdalagan so ayam, pag abot mo sa inutan, naglakaw ng 2 bitis. Patawadon kita. Kaya nga, BP, nagugaling ayam sana. Nag-ayam-mayaman. Ara mo sa istorya ka na nag-inurig mo na nag-inayam? Iyo. O inda, baka may akin nagdangugon Iwan na. sa BP sunatong. Salbatanan. Oh, mga dapat may action eh. Na BP, dapat ka, paimbestigaran kay Maray. Perception ko, imposible yun man. Aba. Di ko gusto piti, payo sa natada. 5 na ang kanding sut linapa duman. Lalapaw nito, BP kang ayam. Grabe May nang- matatada. May matatada. Grabing gutom kan mga ayam na yan. Siguro, sa nung taon siya pinagkaon. Ano mo na? Ano yan ako nakadangog ka na so kanding, nakatindog, liluksong kan mga ayam, gigurmol kan ayam hanggang sa magadang kikaon. Dali mo sa mga pelikula pare? Isipon mo, BP, ang ikos nga ni, para gigada ng Pino. Iyo. O yan na, kanding na, tulakula na baga. Iyo baga. Ano yan kaya, Migo, iba nang, ikos mo yan, takot na sa kino. Unless otherwise, BP, na pagsasabi mo na naglalay di mantika. Oh, na. Sige, bye-bye. Baka BP sa ibang na barangay, pista. Baka halian sa ibang barangay. Oh, sige, bye-bye. Salbatan ng buhay tayo ni. Dapat makaroon ta so agriculturist dyan. Si Kapitan din naman na Diyos pa, paghurunan da. Di, Mang Clarado, kung nga rin paghurunan. Hello? Hello, mga inaaga, Good morning, Busing. Pakisaw-saw lang ato sa topic ninyo. Sige po. Ayan, ang epekto kan mga Animal Welfare Act. So ayam. Oo. Ganyan, sa ito, bitan ayam, sa ipigbabiyahe nga na sa bagyo, dili kasi ang sa bagyo, pigbubuno. Iyo. Pigbubuno pag may birthday. Ginawanag baga magbuno kang ayam. Iyo baga. Mga ano rin, kung araw kaan, protektahanin na so ayam. Luminahok kang ayam, kang ikos ang mundo. Kasi ang ayam, nag-uumbong kinuwang bisis ang isang taon, mga 5. Totoo. Mga 5, 7 hanggang 7. Pero ang tao, saro sa nasa sarong taon. O, di ibig Yeah. sabihin, kung so, populasyon kang ayam, dahil ita po kontrolon, dahil ita bubunoon, dahil ita, lang sanaan. Kaya dito yun ang ayam sa tinampo. Pag may nagbarag-barag dyan, iligis na po, dahil buno. Kung inano kang animal welfare na dahil pagparaburunoon yung ayam, yun ang nakulon ang populasyon yaon sa tinampo. Iyo baga. Kaya dapat na ito pagulan sa tao, nabunoon sa ayam kasi kung dait ang pagbuburo noon, dudumi na hanggang ayam ang populasyon kan tao. Mas nakulpaan kasi nahugbon sin kasi mga 5, ang minimum, 5 papataas. So tao, saro sa narong taon, isin ka 2 beses sa narong taon. Iyo, kaya mas takol ang populasyon ninda. Oo. Sen kita makurang pagkaungkaan, di Nanda. ka kaunong ka ang tao. Yes. Pagkagalan ninda anak, babayaan sa tamong bunoon so ayam, asaman man ninda anak, daman sa pagbawalan ninda Okay. ko kasi nasa kasama. Opo. Opo. So ikos pwede mo anak sa pao kayo daw. Inda. Yan. Salamat. Okay. Salamat. Sige, bye-bye. Salamat. Diba? Anyway, ngayon kaya di mo basta-basta pwedeng ingatan ang ano man na klaseng hayop, ngayon na panahon, ingatan po ang ang pagdakop,
pag-manage ka yan na mga hayop. Di ba? Iba-ibang hayop, mga tugang. Pwede kang reklamo nin cruelty, mga tugang sa hayop. May batas tungkol diyan, no? Pero ang hapot nga ni, harain man anggad ini ng mga animal advocates na ini. Pag-arog kayo ng sitwasyon, no? Arog kayo yan, kinonfirm kan mga residentes duman na nakauro ni Joshua, pig-confirm man kan barangay na may ayam na nag-atake sa kanding. Sisan matrabaho kayo ni? Naapudan sa barangay council. Oh. Sa barangay council, mamiriti, paghuhurunan da, kung paano yan. Hello? Hello? Master, Po? dapat mapatunayan yan na kung ano talaga mga ayam naan. Na mapatunayan, bako lang so hearsay, uring-uding. Bako? Yeah. Ay. Yeah. Okay. Salamat, bossing. Di naman na yan actually, di naman Diyos mga may na-interview sa duman na mga nag-arataman kang kanding. Ang pigsa, diba? Ay, nako. Diyan kan yun, baka yun, naling mo, naglakaw sa tinampo, otro mga perang blinkan mata mo, kamang na naglalakaw, tindog naglalakaw na primero. Otro blinkan makan mata mo, kamang na. Sunod na blink, makas kasununo na dalagan, 4 ng bitis. Oh. Kung bako paminsan, mailing. Pero seriously, mga tugang, kay puan ki action tabi kay ni. Mga barangay official tabi dyan sa barangay Tabon-Tabon. Pero ang business nang uminapod sa kuya, buda na confirm ni Diyos wakas hapon ang concern tabing iyan. Di, sana, ma-actionan iyan, tabi. Kaya, pipahanap ko ngunyan kay, pipahanap ko ngunyan kay, pipahanap ko ngunyan kay Joshua, so municipal agriculturist tabi kan daraga. Yan. Good morning, tabi kay Bossing Joel. Yan. Kamusta na tabi, Bossing Joel, ang sa imong first lady na mayora? Hello? Ligo? Hello? Ayan. Natay ning cellphone ni Manong Red sa napuputol ini. Natanaw ini napuputol ang sa iyang signal. Ha? Good morning. Baka po kuya, ibang ayam yan. Suduwa sa naambitis, nagkaon ki kambing. At iyo, kaya nga, sabi man ni Francis Jem, dapat nga investigaran. Sir, ang sawangan pagbanggi garo na divisoria, dakulon pati duman sa inutan sa puro, dakulon obstruction, masamok na sa mata. Sige daw, tadyan daw na banggi. Lakaw-lakawang ko daw dyan sa lugar na yan, ha? Inapigtatara mo po. Ang aram ko, mga paratin daw, digdi lang iyan sa may, primero mo bagang liko, pag hali kang embarkadero, igo dyan ki mga stalls, baka dyan, primero mong liko, igo dyan, pasiring ka na duman, tumbok mo na so mismong Sawangan Park. Sige po, tabsirbaran tayo na banggi, ha? Ang privilege kan mga ayam, may news baga sa sarong mall na pigpalitan ki diaper so ayam, so sa nanay, changing area, nailing muna yan. So ayam pigsalidang ki diaper, duman sa changing area, kan mga aki na may diaper. Ang ayam, pigkulog, mga makaskason, ang animal cruelty. Pag yung ayam na ang kausa, kan pagkadiskuido kan tawo, na nairido, tahimik na. Yan. Ayam digdi sa mo, sa taas, tula-tula, nagabarag-barag. Ang kagawa digdi, turog da sa pansitan. Good morning. Diyan po sa may mga aya, sa Gaisano compound, may mga aya, minsan nagibilang kitri si Gabos, ang iba nagtuturog-turog sa aram kang kutse. Nakaparada sa may, ay nako po, sa mga parking area da, kadakol na ayam. Pero aram rin doon lang, may istorya ko sa endo kayan. Sandali lang. Hello? VP, Morning. ako
may nare-reparo man sa mga ayam. Oh. Pag nahiling ko sa tinampo, pag pigawuking an ayam sa tinampo, an ayam nasa outer side, Aho. nasa safe side. Oh, so tawuan. Pero pag akian kay riba, so akian nasa tinampo. Nata daw yan. Apo ipasabitan sa ayam. Oo, lalo sa mga grade 1, grade 2 na akin. Yun, hindi akong titapak sa tinampukan. Dapat baga nasa safe side sa mga minors, mga aki, sa mga arog. Iyo tabi, dapat. So mga adult, yun dapat yan sa pag ibo. ayam ang kay riba, iyo ang nasa safe side. Yeah. So mga las ka man lang talaga, no? Yun man ang ano. Matindang obserbasyon mo. Ang magayon tabi kan, ining mga grupo kan animal welfares, dapat sindaan magdakop kan mga ayam na yan. Kuta na, di ba? I-adapt ninda, tawag nga ning mahiling kung talagang for sila sa animal welfare. Yeah. Bakop lang so for sinda sa may breed. Tama. Iyo man lang tabi, Yeah. ano? Okay. Thank you, Yeah, amigo. thank you. Alright, thank you. Di ba? Ibag naman ang ganda, no? Dapat, maski ang mga askals na yan, irlingon yan, ha? Kuya Henry, dapat kaya ang ayam igakod, kun abo igakod kan tagsaliri, so tagsaliran igakod. Ay lalo ng problema, kalaban mo naman kan Human Rights Commission. Sandali lang. Hello? Hello? Good morning. Good morning, Mano. Yeah, Mano. Result mo ginari ako. Opo. Sige. Apot kini, tungkol sa ayam na dangog ko. Opo. Tungkol sa ayam na Mano. Hello? Yeah, go ahead, tabi. Go. Ay, nawawara talaga. Nata napuputol daw yun si Manong Reggie. Alright. Diyan sa City Health Office, naroon naman din doon sabi ni Mayor ka na interview tadigdi. Si Mayor Isham Ismail. Inapudang ko baga na interview tadigdi kan mga plano niya. May sinabi siya na sa City Health Office, 20 persons per day, 20 packs per day, ang pwedeng mag-avail ki libreng bakuna. Provided na ikapo, Tagaligaspi. Iyan so sinabi ni Mayor Isham. Ako nga ni, sabi ko sa iya, uminuyon man ako, grabe naman nga niya ako, kung oral daw, Jerome, kung oral daw, 20 ang nakagat ki ayam sa Ligaspi. Di ba malangani ka nakaurontakan si Dr. Manny Estipona, mga tugang, ang sabi niya, 0 death kita sa rabies. Pero may nakakagat palan. Ngunyan, sa observation mi dyan, kansarong aldaw, uminagi ako, kadakol ka nagpipila para magpabakuna ki anti-rabies. Samantalang, 20 man sa na iyan per day, ang nakalokal sa lokal na gobyerno, talibre nga ni. Ito pa lang sa palibot kadakol-dakan mga nakakamras kikos. Nakakamrot ki ayam. Kadakol tabagang mga atama na ayam. Sa kadakulan mga tugang kan ataman tang ayam, tabi. Sa kadakulan kang ataman tang ayam, mga tugang nakakamrot kita na kuwang kita. Kaya pag nakamrot o pag nakagat-kagat nga, minapabakuna. Bako dapat ko ang pinaka-safe kaan, so ayaw mo, babakunahan mo kay anti-rabies. Bako John. Nganing safe so ayaw mo, makamrot ka man. Kaya lang, iyan baga paminsang pigalakaw-lakaw mo dyan sa luwas, baka acquired, nakukua. At ang rabies, virus yan. Perang-bis ko na kada interview sa Dr. Manny Estipona, buda sa iba pang mga veterinaryo, ang rabies, virus. Nakukuha yan dyan sa luwas, sa palibot. Ang rabies. Kaya, mga tugang, pag nakakagat, pag iyan na-infect ng virus, siya naman ang sige naman ang pangulakit kayan. Iyan ang kwanta, iyan ang concern ta. Dahil ka nawaring na, pigapudan ko si Dr. Manny, tabi, i-clarify tayo, pero ang good news sa to, taday sa tuya ki death, mga tugang sa rabies. Ba't ang rabies baga? Haloy iyan minadalagan, mina star, mga tugang sa laot. Pero nagangalas ako
kadakol da ang mga tugang kanagdadyan sa City Health Office para magpabakuna. Grabe nga niya ako. Ano? Ha? Ural daw yan. Oh. Ural daw tabi. Mga tugang niya. May pick up po lang ko si Dr. Manny. Hindi ko nakareport sa iyan. Dr. Manny! Hello, Sir Henry. Good morning, Doc. Busy ka po? Okay lang? Ano ito? Oo. Interview mo po. Opo, wala kay may nagpo-programa ako na-mention ko tungkol sa mga ayam buda sa rabies. Kumusta po ang tasabi diyan sa City Health Office? Hindi ko alam kung nakaka-report, nag-report sa imo ang City Health pasiring sa imong opisina na dakol pala ng pirming nakapila diyan na nag-avail kang free na rabies vaccination. Uni nga ni actually ugang nagapa sa kuya. Yes, kailan tig-limit lang sa 20. Iya, opo. Kaya nga ni Sir Henry, Opo. ginibumi po, nagkagwa kami kibagong program, the Birdseed Oo. program. Bite reduction of dog Yan. and cats. Oo. Every day kakagwa kay health teaching sa bite center. So mga Oo. nakapila duman, Iya while po. nag-alat sinda kang turn of vaccinations ninda, nagataw kami kay health teaching to prevent future dog bites kasi Oo. ang pinakakiman sana para ma-reduce ang dog bite is to have a good bonding with the dogs and the Yeah. owner. Yeah. So master Yeah. and pet relationship Opo. dapat highly expressed ito. Pag Opo. di na expressed, di na makan mo ta brown out, Yeah. nakulgan mo ta nagkakaon, Yun. talagang makagat yan. And Arang also, oo. we don't really understand the behavior and the attitude of our own pets. Kaya, nadidisciplina ta sa pagdidisciplina. Iyo, Kaya nga ni po, iyo. Sir Henry, we're planning to expand it. Naguro na po kami ni Mayor Hisham. Ililibot ni po all preschooler and schooler Opo. sa mga public school sa Legazpi, and I just need some funding kasi siyempre we need to give flyers and everything. Yeah. And may naagaman akong na-hire na mga teacher na willing to Yeah. to be to train the Iyo. ito pong Opo. dog owners. Oo. And aside from that, another intervention is the bootcamp for a better pet. Opo. We are trying to teach dog owners how to train their own dogs Na. Yeah. at their own household to prevent and reduce dog bites, and Yeah. also to reap other benefits that the dog can offer, the pets can offer to them, like the mental Opo. wellness benefit na ito kung ma-institutionalized, Opo. the animal-assisted therapy para mabawasan ta ang mga depression, anxiety, Opo. stress related the dogs can give us this therapy na daipo Opo. na kukuha pero yes, it has a good potential. Nakaurong ko na po si Ma'am Baluis, Opo. yung mental health focal person ng DOH, and we are working together. Oo. Probably September ma-launch kami ni animal assisted therapy on the household. Aram niyo po sa Manila, Sir Henry, mahalon po yan. Yeah. Ang group yan na naglilibot sa mga hospital, dara-dara sa dogs ninda, and per hour ang therapy. But here in Legazpi, aadalan ta with the help of the DOH, contact nila sa psychiatrist and with the veterinarian also. Ma-invite man po ako sa PBMA, and so estudyante kang psychology Opo. student, and pati na rin po so mga vet school o wala kitabig sa BU. Yes, to institutionalize at para ma-rita ang benefits na yan, and also developing a good bonding relationship with Yeah. the dogs. Opo. And yes, we are creating a responsible pet owners po. Yeah. Yeah. Opo, nakapulbay ako, Dr. Manita. Sir, kaso hapon, napaagi ako duman sa natanga niya ako dakol kang pila kan mapabakuna ki anti-rabies. Buda, ang good news tabaga, sabi mo kang inod, zero death kita sa rabies, ano? Pero kadakol Opo. pa lang ka nakakamras, kadakol kang nakakagat, kan mga pets mismo ninda. Yeah, that's why we really need to educate, to Yeah. give health training, health teaching sa mga dog owners. Nangangalas nga ni ako. Pero I don't want na to ventilate any further Yeah, issue yeah, kasi yeah. gustong i-check me really. Gustong i-check ang animal bite center ta. Opo.
kung talagang proprietaryung Ligaspenyo yan. Kaya Ayan. kaya Saro pa maubos yan. talaga Correct. Correct. yung bulong kaagad. Ma-overwhelm kita pag dahil kitang mga interventions. Oo. Primero sa kung talagang Ligaspenyo yan. Oo. Pandua, we should limit para madisiplina rin yung Yeah, mga dog yeah, owners. opo. Dito na bagay, mapa-injection. Dito na bagay, kaya man siya nang i-obserbahan. Yeah. Tapos i-claim na dahil bakunado so ayam, dahil bakunado. Tangaling magkapa-election siya na. maka-avail sa kan service, which is really baku tama. Mimislead talugod sa publiko. And may study kasi akong gustong maadalam kung perang percent ang dog bite victims di sa Ligaspi ang household, which is nailing ko lang kapon. Although ang dog bites on the street, eating stray dogs, really, talagang ma-fall siya sa third category because they ma-observe sa mga dogs. And of course, we will assume na bakunado tulo siya because that's stray. No observation, nawawara naman ang tag sa diri. Pero dito yan, pero dangerous siya. Pero ining sa household, so mga pets, sa kayang i-observe, i-observe. So we are really teaching them, yes, how to observe. Second, the behavior of the pets during biting incidents, and how to prevent it, and to develop a good bonding to prevent the dog bite. That's pinakabagong kong program, the BRC program. Bite reduction of dogs and cats. Okay. Dok, may report po sa imo kung gurano kadakol so nakakagat kan sa ng pets at home or kumpara po sa mga street dogs ta, mga kwanta so, mga household. Kaya household mas dakol. Dahil pag household dog bites, talagang dakol. I think it comprises more than 70% of the dog bites. Pero tigadalan ko po, I will collect all the data sa City Health and Atlanta. Pero ito na nga, we have now the intervention. Even we don't have yet the picture, the data. Kung pera talaga, but we are having now the intervention, the health teaching na itatatauta sa mga dog. Magayon yan, Dok, na naisipan mong iyan tabi. Most probably, baka ka ito nangyari na. Ngunyan lang ini nagluwas na garidakol nga yata. Kuan na baga, libre ang bakuna ta dyan. Kumpara ka ito na minadumang kita sa mga private clinic. Ano, Dok? Money? Yes, that's what. Dakul po talaga ang na-aware na natakot sa rabies because of the nasa TikTok bagay, nasa reels to mga dog rabies victim na kaya kahit diit minsan na-scratch nga ako. Mapapakula tulos. Let us observe the pets. Kasi pets man lang nila. Pero dahil talagang yaon doon nakapila, hayaan nyo na. Of course, we just to allay fear, mapabakuna talaga. And that's why the animal, this teaching, the health teaching is really important. Nailing ko. Yes, talagang the dog owners owning their pets, parang konkretong ideya how to deal with their pets. Unlike sa Indo, aram ko si talagang yaon talaga mga ehemplo po kamo, Sir Henry, kung paano pagkatama ng pets and really yaon po ang bonding nindo. Yes, so hopefully we can adapt it, paluay-luway, we cannot do it overnight because we are on the battle of culture and behavior. So hopefully at the end of the day, makakreate kita ki 5 to 10% transformation na maging responsible pet owners and maging loving and caring sa ang mga dog owners. Dok, sa mga masunod na aldaw, i-discuss tayo na programa mong iyan. Tamagayon po yan, health teaching para sa mga dog owners niya to sa Satuyang Syudad. Salamat yes, tabi, Dok. We're welcoming it, Sir Henry. In fact, I'm planning really to have this health teaching pati sa radio kasi nailing ko talagang ignorante po ang Satuyang mga dog owners kung paano i-deal ang pets ninda. Nailing ko po ini. Kaya that's why this is one of the root cause of rabies and stray dogs. Yes, Doc Manny, salamat ha. Pasensya na sa istorbo tabi. Yes, salamat okay lang po. Okay, thank you. Salamat. Alright, thank you so much. Mga tugang Dr. Manny Estipunao. Kaya daw nailing ko na itong ko na ito Nagkapirang aldaw na, uro aldaw dyan, nag-aagi ako sa City Health Office, 6 girlfriend ko yaon dyan. Sabi kan ex-girlfriend ko, kung gurado mo nga piga para susundo ngayakan mga panahon na girlfriend mo pa sana ako, dapat nga gibuhon mo girarayngon yan. Ang nga ko, opo. Kaya, sunda ko sa pagkahapon, pagkagada ako makahatod na kadyute ako, sundo.
Tatanga niya ako, tamatawuhon dyan. Sabi ko naman, nagbaba ako, may nababa ako. Ano nga niya ako Diba sa Animal Bite, nagpipirila para sa libreng bakuna sa rabies, kontra sa rabies. Nay ko, may sarong babae duman na maputi na magayon na para bakuna. Nga niya ako, miss, ano nga, kanakulong nga niya, sir nga ka nagdidirigdi. Ano nga niya ako, ang pangalan mo? Ay, sabi ko sa iya, sabi sa kuya, tatudang iya po, tao yan nga si Ate Malo. Hello? Bro, okay. Ay, up there. Okay, okay, sige. Oh, hello, bro. Bro, may tinend akong contact number ng Tara. Very good. Animal welfare. Yan ang piga-contact ni Permit about animals. Ay, Na hanapin mo. saan ini pa rin? Taga saan ini? Saan ba? Tara yung bro, tabako, something yan. Ah, Albay na ang pangalan yan yeah, okay. Gari ba ideya ako Gari aram ko yan. Gari na, iyo. Salamat. Okay. Sige, hanapan ko bro ha. Hanapan ko. Salamaton. Alright. Sige, thank you. Alright. Yan. Ayan. Thank you tabi bro. May mga amigo kita na nagsisend ki detalye, mga tugang ko sa okay. Okay. Sige. Thank you Alright. Ayan. Ano na, may contact na kita para makahagad kita kitabang in kaso kung may mga concerns. Lalo ining concerns sa dyan, tabi mga tugang sa may partikan barangay Tabon-Tabon. Hindi confirm ta. Aram mo, kita nakulong kitang atama na hayop. Ang kulang ta mananggad kung paano kita makaibitar na di kita kagaton kang ataman ta. Iyan alimawa. Ang ayam pag nagkakaon, di ka nanggad mag-intra dyan. Tabagan ayam pag nagkakaon, inintrahan mong kaputan mo, magsalat, ay nako. Iuhalon ka kayan, maskikos, tabi. Diba? Paminsan nga ang tao, di mo pwedeng agawa, di ka pwedeng makisama kung nagkakaon siya. Yan pang hayop, di kang tumangan, maski yan pet mo yan. Diba? Kaya ang reaksyon, pag nakagat kita, pag nakamrot kita, maduman sa Animal Bite, mapabakuna. Ayan. Pero ikaw ang number of days, mga tugang for us to observe kung ano ang mannerism. Kaya dapat kung ika-pet owner, ara mo ang ugali kang ayam mo. Mahiroon, permi nga ining ayam na ini. Nakakagat siya, o to, biglang nagmundo, biglang nagbabloy, etc. Yan, mga sinyalis yan. Nabakatabi, nag-igwa siya, mga tugang kinadalaga ng rabies niya, kung may rabies siya. Diba? Buda, sa pagkarigos, kanayam. Kaya kung mga ayam sarong nanggad, pag yung pigbibahog me, pipagilid. Gilid mo na, gabos na ayam, gilid. Gilid-an. Tapos pag tinaman mo nakipagkaon, day ka na magrani, maski ng buot kaan, pwede tabi na tumangan. Buda, day ka na magkapot sa iyang bahugan habang siya nagkakaon. Delikado po yan. Joshua Bino, may dagdag na report. Kabin, Joshua? Hello? Yes, go ahead. Yes, Pepe, good morning. Good morning sa mga paragkabay. Ma-schedule nin pagdakop ng mga buhing ayam duman sa House and Village, Barangay Tabon-Tabon, Daraga, Albay, ang Municipal Agriculture Services Office o kaya MASO kan Daraga, Albay. Inibip Henry an simbag sa tuya ni Madam Nelji Matosiños, ang Municipal Agriculturist kan Daraga, Albay. Matapos na kasuod na talantabi ni Henry, may nagpasyar naman sa indang barangay Tagawat para ipaabot naman ang concern na ini kan buwing mga ayam na minaatake asin minagadan ng mga kambing duman sa House and Village, sakop kan barangay Tabon-Tabon. Saludo ako duman sa kagawad na itong duminuman sa opisina niya. Sabi ni The best, Ma'am Milji. bossing. Salamat po. Saludo kita naman, Joshua. Sabi ni Ma'am Milji, ano nga sir, na radyo? Sa kuyo po, sa muya. Pero saludo kita duman sa nagduman na kagawad. Pero, matibay sa kagawad. O bako arog kan so ibang kagawad sa barangay na para nahapot mo high blood. Correct. Di ba? Ngunyan, go ahead. Kaya bilang simbag duman sa pagpasyar kan na barangay Tagawad sa Agriculture's Office kan Daraga,
ma-schedule BP Henry ni na pagdidakop ng mga buhing ayam na Municipal Agriculture Office. Dahil man siyempre binanggit and pinag-announce eksaktong schedule tabi BP Henry sa nga ng maski por paano sorpresa. Pasigon kay Madam Matosinyo. Taba ka na aramang kang ayam, andro lang yan. Mataram so ayam 1. Mag-arapulan na sa VHF sa mga ayam. Correct. Ako na may problema kita. Sabi kaya istorya ni Madam Mildy Matosinyo BP Henry. Permission na nagkukondusir nin pagdakop nin mga buwing na ayam duman sa area. Siyempre, ikaw sindang impounding ka ang tabi, Joshua? Ang harap kayo sa Malinaw. Di darang ayam sa Malinaw? May ano ba ka duman? So, Gary Provincial impounding area. Okay. Oho. Pero dapat panahon na ginadala ninda na municipal impounding. Ano ka pagigibo? Sa Legazpi, may model na pwedeng gibuon. Di ba? Oho. Buda, dipisilon kaya dyan sa daraga, tayo sinda kipig apod, ang mga ayam, dipisilon, mga madunungon. Kaya dapat istudyaran na ramadam yan, tayo sinang asosasyon. Natawa ng pag-idiit. Aso 1, aso 2, break. Bako man TYC ang Mayroon ditong mga asong, mayroon ditong manghuli sa atin, break. Aso 1, aso 2, kamin. Nasa may napukor na po sila at Piña Francia papunta sa atin, break. Ikaw sinang asosasyon. Okay, challenge, masabi si Madam Milgy, kung nagkarisipan niya kan masedang iniyo. Iba man pala niyang iutak ka iniyo. Laga, dahil tama ka ulay lagta, lagi dali depende, tama yung meeting. Kung pinabot ko sa so concern, sabi niya, pa-schedule nga kasi pagdakop, tama nagpa-share naman na, na kagawat. Ang sabi niya, firming nga kami nagkukondusir din pagdakop sa mga buwing ayam. Kundi minsan, sa ibang may sadiri, iiwal sa paradakop. Dahil sila ka magpadara, mga araw ka na ba? Bata ngayon pa din ako po yan, parang ngayon nakabuhi ngayon kimadali. Pag nagbalaw ba, dapat magibong araw kayo ni. May kuha na kita, Joshua, bako man sa nanginutang, bako man sa tatao kita. Iguha na kitang template, mag-benchmark hindi sa Legazpi. Number 1, ang Legazpi may ordinansa. Dapat magpasa dyan kay ordinansa kung daipa sa lokal na gobyerno kung paano pagdakop, buda pag-impound ka na ayam. Sa Legazpi baga pag nailing ka, ang ayam nagbalaw-bagaw ngaya, kung nagsisirilaod baga iyan, di darayan naman sa impounding after 3 days. Kung dahil ka nag-claim after 3 days na naka-impound-an, di desisyonin na kung nang gigibuon duman. Kaya nakikipagasan mo kaya po niyang ki-ordinansa, madapat gayud may klaradong plano dyan. Takadakol kang ayam dyan, aga akong nahiling na ayam dyan sa saod, sa may ilawod. Kaya ang sabi ni Madam, nakikipagasan naman dahil sa mga paradakop niya, maski pa ngayon yan pirang minutong nakabuhi siya na, basta nakalawas na dakop. Pabayaanan ninda yan na mga, ang tawo, normal yan na mga nag-react, natanin nagigirakudan, kung baga-araw ka yan, din magpadara sa mga araw ka reaksyon kan mga tao. Kung iyan padaba ninda yan na kuwan, pag nakaluwas, asikasuhon mong makalaog sa arong mo, o magakudan mo giraray. Tama. Di ba? Ay, na magpadara sa mga araw ka. Kaya sa mga para sa lakab taki ayam, dumara sinang drodakula na sa lakab. Sabayo na sabay sa diri. Tapag Alam mo itong sagari pagtokdol kimangga? Na may tikpaw. Pagparalita mo, soklubi ka ana. Sala nga yan, susyon mo. Sala nga yan, susyon mo, noy. Pero makagulo-gulo baga, niling mo ng ayam mo, pinabayaan mo, pinalakaw-lakaw mo dyan sa luwas. O yung tabang aksidenteng nakabuhi. Wala sutag sa dire, justifiable yan. Pero kung yung kaman sa nanay mo nakabuhi, di mo si kasuon yan. Correct. Pag naka-despido na tayo na pinag-claim. Baga pag nakakagat, masayuma ka. Mana. Okay. Kaya, within this week, depende ma-schedule na pagdakop naman ng mga buhing ayam. Very good. Nakairak man kan mga kambing. Yun nga ni, dapat yan si kasunin na yan. Diba? Kaya, garo Diyos ba, bias kita mo yan? Aha. May biases kita mo yan ha. Gari sa labo kung maging bias kita sa ere.
madapat objective kita, neutral Una. kita. Ana po daw sa presidente kang asosasyon Paayam-ayam naman ako. taang nakakaisikan si Joker, uning caller kong saraw. Siya nagtarang-tarang mga igwa ngayon Ricky asosasyon. Sabi yun, aram niya kung siya ang presidente ka. Taga-double sa mo, nagreklamo. Dito lamang nakuha ang reaction so ayam. Nagreklamo. At ang ngayang ayam, may nito malagtahon. Oo. So yun ang plus kaya ngayang lana kayo. So pernitosan kantoyo. Okay, okay. O, pero salamat ha. Salamat kay Madam Melgy. Sa action, sana po makuha niya, masolusyonan tayo itong reklamo duman primarily sa Ocean Village. Yo. Balikan ko naman after perang days. Oh, balikan mo. Next week balikan mo tabi. Bata, kuha niyo. Okay? So yan tayo depende ang simbag kan Municipal Agriculture Office sa isyo yan kan mga Korokambingon, Ayam-Ayamon, Deswabino, CCGB. Salamat Joshua sa report. Nag-tip kaan sa ko ni Gwang Ayari kay asosasyon, iyan ang mga ayam, asosasyon, si Joker. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, go ahead. Come in, Jim. Yes, bibi, maraynaga sa mga parantabay, nasusugtan akon sa rainaso, mga pinaralod na mga kahoy tinarambak, na kadarakula na so mga matagasuno na mga kahoy, na pinurutol, parte kan road widening project po, digdi sa Barangay Morera, Ginubatan, Asin, Barangay Binugsakan, kung saan base sa DNR, Sendro Ginubatan, Mr. Alejandro Maranan. Pagkatapos na paraludonan mga ini, dayman in persona o mga personang kuminurua, kan mga kahoy, imbis pinatambak ini kan DNR, duman sa modern mechanized nursery, sa boundary, sa compound kini, sa boundary kan Barangay Banao, asin Barangay Paulog, Ligaw City. Para dayan mga ini masayang, i-donate an mga kahoy na ini, kung saan pwede ining ritasuhon para gamiton lamisa, cabinet, mga bangko, ay sa magkaralapasan na an mga ini. Kung matatandaan bagatabi BP suinot na urnada kan pururtulan kan mga kasya darpulaw na kasya kay ito dito sa may Barangay Banao, inarambak sana duman sa gilid, tapos inarawutan o minagian mga aldaw, grabe sa mga prosesong pigahagad, sagkod ng nagkaralapa na sana nasayang tabi bibi. Iyo, totoo. So ngunyan, sa mga interesado, umasyar na sinda sa sentro, lalo na sa mga taga DepEd, so mga sa barangay o ahensya ng gobyerno na nangangay po kiriritaso na mga kahoy, mga kuha ng patay ni, so pertiyo ng gibuhon ng mga lamisa, furniture, magpasyar sana sa sentro, magpresentar ng letter request, certification na talagang naisindan in budget, asin sketch design, kan furniture para sa pagdeterminar kan sino kung pirang board fit at i-release o itatao ninda. Okay. Danguguntaan interview niya to kay Mr. Maranan. Okay po. Ayun po, tungkol po dun sa mga DPWH tree cutting, yung pong permit namin, ang condition po dun para sa mga pinuputol na puno, meron po yung temporary storage area, like po itong sa Morera area, at itong sa part ng Binugsakan. Ang ano po niyan is dito po namin siya ni-request namin sa region na gawing temporary storage po itong modern mechanized nursery po dito sa may party ng Banao. So, ayan po mga pinagpuputol po ng DPWH na puno. Doon po yung temporary storage. And yun naman po ay nakalagay po talaga sa permit, sa conditions na pagkaputol po nila, dadalhin po nila, ipunin po siya sa temporary storage for proper disposition po. Usually po, yung iba po dyan, dinodonate namin sa barangay, sa schools, and sa ibang national government agency po. So, ganun po yung procedure po. Just in case na may interested na ahensya o opisyal, anong gagawin nila, sir? Pwede naman po silang mag-request po. Dito sa inyo? Pumunta dito sa office ninyo? Then, kung saan naman po yung project ng DPWH sa barangay, kung nasaan yung DPWH project,
Yung barangay pong affected mismo ng ginagawang project ng DPWH na widening, pwede din po silang mag-request at papakinabangan po yung mga puno na Okay na, so yan sa... sabi, Bibi, intervista niya to sa Sendro, and... May storage pa lang ka, Jimmy. Ade, temporary man sana. temporary. Oo. Yun. Yan sa kuan, yan sa... yan, baga purabir magabot sa mga paratindang mga sinapot. Ya, paano kung paano yan, may mga dakol talagang insidente na, arugan sinabi mo, nalalapang kahoy sa kaluyan? Kaya nga ni, dapat na ang pangapudan nga ni, kung sa mga interesado, bago pa sana ini, na para ludon baga, doon pa na sinda sa Sindro. Iya. Parang mag-apply na? Dito man sana, request letter. Oo. Maski pribado, pwede ka, Jimmy? Ano ka? Maski pribado? Nabanggit man sa mga school, barangay, upahin sa gobyerno. Ang problema lang yan sa government agency, halimbawa nga sa school, ang yung pagparitaso, magasto ba yan? Saan makamako kong gasto? So, MOE, kung igwasin na kang ifundo, di ba? Diskarte na ninda yan. Basta, itataw yan ko. Pagpatabla, kung tatablahon mo yan, ade. Tenda na yan na problema. Paano? Okay. Di sige. At pero igwa kita mang guidelines para dyan. Ito ang dapat ng proseso. Oo. Man sa ng proseso. Ang pagkagastuso ninda sa pagparitaso mananggad. Sa pagpagibo na kan furniture, bangko o kaya cabinet. Okay. Pagpaparadagdagan pa dahil ni Tabi Bipita. Igwa pa nin mga widening na dahil pa man nagkakatarapo o dahil pa nagkapupurutong sa mga kahoy. Kaya ito baga, may mga ipigbareta kita na, yan sa natin, inirestara na sa nakihala, sinabutan na karapa. Ako, Jimmy, pag nagtugod sina magputol ka yan, so nag-request na puputulon yan, bako may karampatan niya na matanuman si nagkikahoy? Ang ratio, 1 putol na kahoy, equivalent sa 100 seedlings. Ano daw kung nakakurumply ining mga nag-request ng magputol ka anta? Kung nag-request sa kontraktor, ang matanom. Ako, DPWH. DPWH. DPWH, ngunya, pura bir na kuan, may terms and condition, pura bir na marilisanin certificate of compliance. Nagtanom na mo na? Nagtanom na. Kaya nga ni katawag kaki... Sino nagtanom ano? Yung nga ni ang gusto ko ano ba, estimate mo yan. Yan sa balangibang sa Najim. Di ba? Siguro, perang pondog ikahoy yan na pinutol dyan. Yaon duman sa Timberland, gusto ko garing... Sabi yung tapang, 20. Pon. Kada sarong puning kahoy, perang seedlings ang itatanom? 100. O kung 20 times 100, perang kahoy yan. Gulpiyo na, rinibo na yan. O saan mo itatanom yan? Saan yan gigibong kan DPWH? Dapat masusugtan din sa region, ano? Dapat mahiling ta mismo duman sa location. Saan sila nagtanom? Diba? Sa Timberland, sa mga coastal sa Tapil, sa Kagmana, sa Partikan Tang requirement, Jimmy, Timberland dapat ang tanuman. Unya kung pangyari sa mga Dagi ba kita hali duman sa Costa kan so nag-operation dalaman kita sa Pantao. Gusto ako ni lingon mo, gulpi ng pinutol. Gulpi ng kahoy ni. Tayo nga, sabi yung tapang kumbaga pera 100 per 1. 1 is to 100. 1 is to sarong kahoy sang gatos na puon ki kahoy. Gulpi niya. Pirang kahoy yan sana sa may baligaw baga sa may mga putuhan diyan. Sabi yung tapang maski mga 25 yan o 30 yan. Centenar mo yan na times 100 kaan. Yan. Sabi ninda, na-monitor ninda. Gusto taman mahiling. Pandaron tadawan sa ito yung investigative skills digdi. Tailingon mo bago pala na yan Jimmy pirmahan na putulon yan, dapat sa DPWs, nagkatanom na. Nagkatanom na, may certificate. Sa requirement ito, may certification na nagtanom na. Sain. Proper mag-release din permit, permit to cut. Dapat nakatanom ka na. Saan tinaranom daw yan, adi? Ito nga ni, sa Coastal Barangay. Timberland, duman. Timberland. Sa inaragihan tabaga going Pantaw. Di. Wala kita nahiling duman ng mga indakon sana dahil sana na. Baka na pa man nagburuay kara lang kao, gadi ta man nailing. Ay pamanggaro. Pero gari makangalason. Sorry. Baka man nagdudo na kita. Investigaran ta muna. Yo. May wason dahil ni na Timberland. Utong so kaiba ko baga kan eleksyon. Si Senato, babae na
Sa bundig di sa ko? Si Miss Sutaga Kagmanaba? Oh, iyo, nasa agi-agi daan yan, Timberland. Oo. Ay, kahit ito pasyaran. Duman na daw itong dati tang intern ko, na daw. Mag-ibang ka mong duman, mag-ikot ka mo duman. Ngalingaw ko sa ngara na kato. Basta may contact si Shara, puto mo si Shara, kung ano kay Shara sa contact. Kung sa contact number, mag-motor ka mo o mag-arkila ka mong auto, mag-iba ka mong duwa para ma-guide ka. Budgetan mo. Iti pang kuha na pang... Ako nang bala kaan. Pang istada duman sa... i-reimburse muna sana ako nang bala. Yo. So, dahil man makauli pati yan, mag-aaga. Ay nga ni, duwang ka na mag-aaga, pirangal daw ka duman. Pati pa. Yo. Magtanom lamang kita dumaning ko, ha? Nagtanong kang ube. Balingoy. Okay. O, sige. Hindi na salita, DCG Pinyot. Salamat, Jimmy, sa report. Ano dyan sa lawas? Sabi kan texter ta, ang pag-pronounce na kan ngaran ni Mayor Hisham, Mayor Hisham. Iyo baga po. Kaya ang iba, silent H, Hisham Ismail. Ano ba man? Hisham Ismail. Hisham Ismail. Ano ba kaya? Hisham Ismail. Gigibong E. Marika ni, apudan ta sa, ano talaga tabi ang tama na pag-pronounce kan ngaran mo? Angel Mostasa, di ka magiro dyan, standby mo na tabi, Angel. Walang interview sa Angel, walang interview. Madali lang ha, baka ma-interview, madali lang. Magko-commercial muna kayo. Salamat po sa texter ta. Madali lang, ma-interview ta. Walang interview si Kwan, ayun pala sa mga headlines, dahil ko nagkakabarasa. Alright, pati so kay Kwan pala, so kay Joshua, yan sa headlines. Standby mo na, Angel, ha? Babalikan ta ka, makalipas lang kan mga patalastas, 8:46 oras po sa Pilipinas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider.
Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado, ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook.
longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulam na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indung lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa. Nasa linya po si Angel Mustasa 6 minutes bago magabot ang alas 9 in morning. Hello Angel, good morning. Yes, good morning VP Henry. Sa hali po oras VP Henry, hagadan sa min paliwanag kung ano ini anti-Sardinas policy ang tagapagtarampo ka na LTO Bicol, si Ma'am Jamie Roperez. Jamie Roperez. Ano? Jamie. Roperez. Okay. Ma'am, si VP Henry po sa DCGP. Opo. Yes po. Ma'am Jamie. Po, VP Good Henry. morning, Ma'am Jamie. Morning Kumusta po? Ma'am Jamie, primero, may nabasa kaya kaming news item sa haling national na ma-implement po kan anti-Sardinas policy. Kumusta po? Nakaabot na po ini sa Bicol Region na instruction na nikan sa tuyang halangkaw ng mga opisyal? Yes po, VP Henry. Actually po, last June 23 pa po ini na iluwas ang directive hali po sa tuyang LTO chief, si ASEC at Attorney Vigor D. Mendoza regarding po ini sa anti-Sardinas policy sa para po sa tuyang mga PUVs, buses, and modern jeepneys. So ini po, upon instructions din po ini ni DOTR Secretary Vince Dizon, nagabos po sa tuyang mga LTO law enforcers. Kaiba po ang sa indang mga deputized agents, hindi po ang mga partners sa PNP and HPG. Of course po, kasabay man po ang assistance kan sa tuya po mga partners sa DOTR family, ang LTFRB, na mas pakusubon ang pag-apprehend sa tuya po mga PUVs, aron po kan mga UV Express, mga bus, and modern jeepneys na nag-exceed po sa seating capacity kan sa indang mga behikulo and sa indang mga seating passengers na ang tig-describe po ay like canned sardine. Opo, oo. Ma'am Jamie, saro-saron ta daw po. Alibawa ngaya sa bus, PUV, ayan ang mga UV Express and jeepneys. Ano pong patakaran dyan? Ano po ang mga violations na pinindang magibo kung susundon ta po ang anti-Sardinas policy? Ini po, VP Henry, na anti-Sardinas policy, dapat po nagsusunod ang satuya po mga PUVs sa actual na seating capacity po ninda. Paghali pa lang po ninda sa terminal, yan po dyan, natatabangan po kita kang LTFRB na mamonitor ini na dai po sinda to mag-exceed or magsurok-sukan ang sa indang mga pasahero, lalong-lalo na po si mga hararayo sa biyahe. Ayun. Opo. Ma'am, di ba, tama bang pag-intindi ko, pigbabawal, kumpara sa city, halimbawa nga sa UV Express nga 12, example lang, 12. Yes po. Di po, pwede dyan ang magtindog, dapat nakatukog abos ang pasahero? May mga sa UV Express po kay akita VP Henry na so mga modernized po baga. Yeah. Ito po, allowed po ito. Alagad, bako po araw po kayo nag-describe nindang gari sardinas na durukutan ng maray, suruksukan ng maray. And importante man po na itong mga UV Express na bako pa man po sinda si modernized, magsunod po sinda sa patakaran na halimbawa po sa pang tuluhan lang po talaga. Ayun. Pero tutugutan po na ngayon may naka-stand. Pag sa mga modernized po, VP, pwede. Allowed naman po yun. Pero pong perso na dapat ang tugutan na magtindog?
Depende po yan sa aisle kaya VP. So, halimbawa po, ang pigbibilang din po siya, halimbawa po ang mga tukawan, iyo po iyan, may number lang po sinda. Halimbawa po, 5 lang, 5 nakatukaw, 5 din po ang nakatindog na comfortable pa din po sinda. And Ayun. nag-allow din po ang pasahero. Siyempre, ang pag-determine kaya po ka ngayon, gari na ngayon sardinas, gari baga po relative, di ba? Ta pwedeng sa paghiling ko, soroso, pwedeng sa paghiling kang conductor o driver, bako pa. Opo. Di ba? Pinakusog na po, VP Henry, ang presence kan sa tuyang mga law enforcers. Yan. Iba po ang usually po, LTFRB po ang kadalasan mahihilinda na nag-inspect sa tuyang mga terminal. Opo. Now, sa mga jeepney tabi, ma'am, public utility jeepneys, di ba? Iba yung mga modern jeepneys, baga buda, so traditional. Yes po. Usually po, dahil man yung kitindog sa Wala po. traditional jeep ta. So, Bawal sa po atop. yan. Kung sigakod na nagkakabit. Ang uso, madam, kabit. Bawal po, VP. Bawal ang kabit. Bawal po. Pati nga baga sa tabo, bawal man yan, ano? Bawal po. Bawal po ito. Bawal. VP. Regardless kung saan ka mo nagbabiyahe, ta sa mga far-flung barangays, bagang harayoon, ganito na yung mga check duman, pagkatungutan na may nagkakabit. Ito po mga nagtatapload. Yan, bawal pati sa ibabaw. Bawal po iyan. Kasi So- po, dyan po, na at risk po ang safety kasi ng mga pasahero. So, bawal ang kabit, bawal ang sakay sa ibabaw. Bawal po. Sa taplod, I mean, bago sa ibabaw. Yes po, Sa taplod, bawal I po mean. Yan. Tapos, lalo, Diretso po, so, pag nada ko po sinda, overloading po ang ayun. penalty po nila. Actually, madam, magayon yan. Personalist ako, magayon ang programang yan. Ang nakakuan po dyan, so safety kan mga passengers. In kaso may aksidente, kaira kan mga nasa luwas. Yes po, Diba? VP. Nakikita pagtabangan din po kita, lalong-lalo na sa tuya po sa PNP. Mhm. Kasi nagkaklase na po baga VP. So, ang mga tricycles po kaya, under po yan sa jurisdiction kan sa tuya po mga local government LGU. unit. Yeah. And yeah. mapapansin din po na kami po, na-monitor na may mga tricycles na overloading po, lalong-lalo na po sa yung mga estudyante. So, yan po, bawal din po yan. Ayun, okay. So sa tricycle talaga dapat sa munisipyo pwedeng mag-adapt ang LGU kan patakaran nindong inita. 'Di ba? Pwede man gayud na adalan ninda yan arugon. Taman ma'am, kaya lang ang enforcement kan salado na kang local government units Yes po, VP. Sa pag-abot sa Henry. tricycle. Pag-abot po sa mga tricycles, actually po, iba pong program ang LTO, iyo po inyang LTO, LGU, interconnectivity. So, ini po, tigtatabangan niya sa tuya pong mga local government units na mas mapokusog po ang sa indang mga ordinansa, ang enforcement, sa proper traffic rules and regulations. Ayun. Opo. Ma'am Jamie, salamato na maraya. Thank you very from much time po. to time po, may mahiling na dyan sa mga highway o terminal na mag-check ng mga LTO personnel regarding Actually DD. po, VP, region-wide po and daily po ang sa indang mga operations. Pigpapagirom dumta po sa tuya po mga publiko na ang LTO Bicol po, bakuman lang po kami para sita and para dakop. Opo. Yaon po kami para mag-assist po sa tuya po mga pasahero para po kita maging champions ng road safety. Yes. Ay, last na lang po pala. Yes Ano po, pong penalty sa oras na madakop na nag-violation, nagbalgar sa anti-sardinas policy? Ma-start po iyan, VP, sa 1,000 pesos. Pataas po iyan. Ayun. Paano po? Per head na per unit? Per unit po, VP. 1,000 pesos. Opo. Okay. Di man po mabot sa point na gari so franchise i-revoke kang LTO? Iyan po, VP, pag very grave na po ang offense. Ayun. Pag-ulit-ulit na Opo. Tsaka pag na-involve man po, dahil man po lugod sila ma-involve sa mga aksidente. Lalo nga pag-ulit-ulit ang kabit. Magabat na ang penalidad ka na, madam? Yes po. Yes, Opo. Thank you, Ma'am Jamie. Salamat po. Good luck sa LTO. Salamat Thank na you maray. very much po, VP. Opo. Thank you. Angel. So yan, VP Henry, ang tagapagkaramkan LTO Bicol, si Ma'am Jamie Perez. With Kuya Boy, Angel Mostaza, DCG. Salamat, Angel. Clarado Thank you, Angel. Yan lang. Salamat, Tabi. Angel. Thank you, Ma'am, kay Ma'am Jamie sa paliwanag na yan. Deklarado po yan bawal ang tindog sa bus na grabe, na sobra,
buda sa mga PUV modern jeepneys. Sa jeepman, bawal ang kabit, bawal pa sa ibabaw. Top load kan jeep. Salamat. Goodbye, Marinaga.